hoffech weld dogfennau'n bersonol yn ein swyddfeydd, gallwch ei harchebu ymlaen llaw a byddant yn barod i chi pan fyddwch yn cyrraedd. Dim ond dogfennau a gedwyr yn Rhuthun sydd ar gael i'w gweld yn Rhuthun ac yn yr un modd ar gyfer dogfennau a gedwyr ym Mhen a'r Lag. Os oes rhai dogfennau'r hoffech ei gweld yn Rhuthun a rhai ym Mhen a'r Lag, bydd yn rhai gwneud apwyntiadau ymweld â'r ddwy swyddfa. Pan fyddwch yn dod o hyd i ddogfen yn y catalog o'r hoffech ei gweld, gallwch archebu drwy glicio'r tab Archebu a Gweld. Gwnewch yn siŵr eich bod wedi mewn gofnodi neu efallai na fydd yr holl opsiynau ar gael i chi. Dewiswch Ymweld a Gweld. Bydd hyn yn mynd â chi i ffurflen archebu tri cham syml. Dim ond pan bo'r lefel yn y manylion yn nodi Eitem neu Ddarn, y dylech archebu eitem ac ni allwch archebu casgliadau cyflawn na chyfres o ddogfennau. Gallwch hefyd archebu mwy nag un eitem i'w gweld drwy ychwanegu'r eitemau at eich rhestr ddymuniadau. Cliciwch y botwm Ychwanegu at rhestr fer i'r dde o bob eitem. Gallwch dod ar draws cofnodion sy'n nodi Mae'n ddrwg gennym, ni allu'r archebu'r ddogfen hon. Gallai hyn fod oherwydd eich bod yn ceisio archebu casgliad cyfan yn hytrach nag un eitem. Os felly, ewch i'r tab Porri'r Catalog ac agorwch y gwymplen ymhellach i ddewis pa eitemau sydd ei hangen arnoch. Trefnu'r pob casgliad archif mewn hir archaeth fel y gallwch weld sut mae'r eitemau'n cysylltu â'i gilydd. Unwaith y byddwch wedi ychwanegu'r holl ddogfennau at eich rhestr ddymuniadau, dewiswch yr eitemau ar hoffwch eu harchebu drwy glicio'r blwch cyfatebol yn y golofn Archebu. Unwaith y byddwch wedi dewis yr holl ddogfennau ar hoffwch eu harchebu, cliciwch Archebu ar frig y golofn ac yna byddwch yn cael eich cludo i'r ffurflen archebu. Unwaith y byddwch wedi cyrraedd y ffurflen archebu, gofynir i chi adolygu eich archeb, dewis dyddiad a sesiwn a ffafrir, gallwch ddewis naillai bore, prynhawn neu'r ddau, a bydd eich dyddiad a'ch amser yn ymddangos i'r dde o'r sgrin. Cofiwch gymryd sylw o ble mae'r ddogfen yn cael ei chadw, a gwnewch yn siŵr bod y gangen honno ar agor ar y diwrnod hwnnw. Dim ond yn y gangen y cant eu cadw y gallu'r gweld dogfennau, ac ni allu'r ei trosglwyddo rhwng canghenna. Gallwch hefyd ofyn am unrhyw gyfleusterau dywysol fel microfilm, bwrdd map neu gyfrifiadur. Yn olaf, gallwch ychwanegu nodyn at staff cyn cadarnhau eich archeb a chlicio'r botwm Gwnewch eich archeb. Gallai hyn fod yn nodyn i ofyn i staff am gyngor pellach neu i ddweud y byddwch yn cyrraedd ar adeg benodol. Yna bydd tudalen cadarnhau yn ymddangos a bydd e-bost cadarnhau yn cael ei anfon atoch. Os oes gennych unrhyw ymholiadau, cysylltwch â ni drwy glicio'r tab Gofyn Cwestiwn ar frig y dudalen gartref.